күнүнэн буолуохтун күндү Нөөрүктэйи нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр Саха АССР 100 сылыгар аналлаах декада арыллыбытынан манна мустубут бар дьоммутугар, ыччаттарбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Павловскай бөһүөлэгэр биир бастакынан үөскээбит биһиги кырдьаҕас уулуссалартан биирдэстэригэр бүүркэлэн турабыт. Бу Строт уулуссата нэһилиэкпит биир кырдьаҕас уулуссаларыттан биллэр. Бу уулусса устатыгар Павловскайга биир бастакынан көскө кэлбит старовер итэҕэллээх нууччалар олохсуйбуттара. Бу сытар күөл тулатынан оҕуруот аһын эгэлгэтин ыһан, бурдугу үүннэрэн, дьиэ-уот тэринэн олорбуттара. Бу уулусса туһунан олус элбэх сэһэн, номох баар. Олортон биирдэстэрэ нууччалар олорор сирдэригэр сахалары чугаһаппаттара, олус кытаанах тутуллаахтара, уулусса төрдүгэр туораттан киирээһини-тахсааһыны хонтуруоллуур улахан боруота баарын, олохтоохтор олус ыраас, чэбэр туттуулаахтарын, үлэһиттэрин туһунан кырдьаҕастар кэпсииллэрэ. Онтон бу кэлэн турар уһаайбабыт дьиэ нэһилиэкпит биир историческай суолталаах тутуунан буолар. Ол курдук, бу дьиэ гражданскай сэрии кэмигэр Илин Эҥээр улуустарыгар байыаннай дьайыылары ситимниир кыһыл кыһыллар ыстааптарынан биллэр. Бу ыстаапка аатырбыт кыһыл хамандыыра гражданскай сэрии кыттыылааҕа, толору Георгиевскай, Кыһыл Знамя уордьаннаах кавалера Иван Яковлевич Строд тохтоон ааспыта. Бу ыстаап 100 сылыгар өйдөбүнньүк бэлиэ арыллыытынан манна мустубут биир дойдулаахтарбытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Нөөрүктэйи нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Федоров Николай Гаврильевичка. Үтүө күннэр, күндү оҕолор, нэһилиэкпит олохтоохторо, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара. Ото бастатан туран эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн биһиги нэһилиэкпитигэр республикабыт 100 сылыгар аналлаах декада арыллыбытынан уонна оттон бу бүгүҥҥү Иван Яковлевич Строд штаб дьиэтигэр биһиги мемориальнай доска арыллар күнүнэн барыбытыгын иитии истинник эҕэрдэтин көҥүллэр. Онон ити этэн аһардылар бу диэбитик бу дьиэҕэ билигин Иван Яковлевич Строд аатын сүгэр уулуссаҕа 1922 сыллаахха бу Иван Яковлевич Строд кэлэн штабтанан манна элбэх быһаарыылаах быһаарыныылаах туохтар мунньахтар буолбут буолуохтаахтар уоннаттан бу штаб дьиэттэн Иван Яковлевич ити Аммаҕа айаннаабыт диэн кэпсээн быһыытынан баар. Онон онтон бу биһиги бүгүн бу бу диэбитигэр өйдөбүнньүк бэлиэ ыйаммыта ыраатта. Ол гынан баран онтукайбыт алдьанан хомнуллубута ыраатта. Ол иһин оттон бу бүгүн эдэр көлүөнэ ыччат үксүгүт билбэтэ буолуо. Бу диэҕиттэн 1922 сыллаахха 100 сыл анараа өттүгэр бу гражданскай сэрии биир кыттыылааҕа командующайа Иван Яковлевич Кротов кэлэн штабтана сылдьыбыта диэн. Онон онтон эһиги бу бу ыытыллар тэрээһиннэр барыта эһиэхэ диэн бу эдэр көлүөнэ ыччаттарбыт нэһилиэгин историятын, улууһун историятын билэллэрин курдук оттон биһиги үлэлиибит, хамныыбыт. Уон оттон бүгүн биллэриллэрин бары билэргит курдук аан дойдуга памятниктар уонна ытык сирдэр харыстабылларын күнэ. Онон оттон бу бүгүҥҥү биһиги бэлиэ түгэммит эмиэ сөп түбэһиннэрэн миэстэтигэр буолла диэххэ наада. Онон өссө төгүл оттон бу эһигини барыгытын республикабыт 100 сыла 100 сыллаах үбүлүөйдээх сыла үүммүтүнэн бу нэһилиэктэр декада арыллыбытынан уонна бүгүн оттон бу вывеска мемориал доска арыллыбытынан өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Нөөрүктэйи нэһилиэгин депутаттарын сэбиэтин председателигэр Макаров Прокопий Егоровичка. Бүгүҥҥү бу бэлиэ күнүнэн бу Строд. Иван Яковлевич кэлэн манна штаттанан олорон 100 сылын туолбутунан уонна бу мемориальнай доска аһыллыытынан эһигини Нөрүкэйин нэһилиэгин олохтоохторун манна бар кэлбит ыалдьыттары Нөрүкэйин нэһилиэгин депутаттар сэбиэтин аатыттан итиитик истиннээх билиптик көҥүллэр. Бу бу историческай биһиги Строд аатынан уулуссабытыгар былыргы косолектор кэлэн туппут сирдэрэ. Бу кинилэр уулуссалара хайдаҕын биһиги дьоммут бары сэргэбит көрө сылдьаҕыт. Экология быһыытынан бу оҕуруоттара олох туспа турара. Онон бу ыраас суох экологическай экология туһун наһаа тутуһан былыр былыргыттан онон биһиги нэһилиэкпит дьоно эмиэ маннык туттан ыраастык олороллоруттан биһиги эмиэ киэн туттабыт. Бу Строд саамай кырдьаҕас уулуссабытыгар. Бу уулуссаттан Иван Яковлевич Аммаҕа Саһыл Сыһыыга тиийэн Пепеляев генерал сэриитин сэбин кытта киирсиитигэр бу манна туох баар былаанын манна оҥостон бу Павловскай сириттэн уотуттан барбытыттан бу уже сүүстэн тахса сыл буолла. Онон бу бэлиэ күнүнэн уонна бу мемориальнай доска аһыллыытынан өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна оттон бу биһиги историческай туохпутун наар өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт. Бу өйдөбүнньүк биһи көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара туруоҕа диэммит бигэ эрэнэбит. Быһыы буолар. Гражданскай сэрии бүтэһик кыргыһыыта Аммаҕа, Абаҕа сиригэр-уотугар буолбута биллэр. 1923 сыллаахха Абаҕа нэһилиэгэр баар Саһыл Сыһыы алааһыгар 18 күннээх тоһууру тулуйан, Иван Строд хамандыырдаах кыһыл этэрээтэ кыайыылаах тахсыбыта. Народный поэт Семен Данилов Саһыл Сыһыы хоһоонун ааҕар Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Семен Слободчиков. Мин санаабар тиллэллэр оччотооҕу дьулаан күннэр, төһө даҕаны өллөллөр, бэриммэтэх герой дьоннор. Кэлэн турабын атын кэм, атын түбүктээх киһитэ, мин сүрэҕим күүскэ тэбэр, мин сүрэҕим миэхэ этэр. Аан дойду саһыл сыһыы, Өстөөх киниэхэ кимэр-кимэр, аан дойду, саһыл сыһыы, кинини өстөөххө биэримэ. Мин санаабар тиллэллэр оччотооҕу герой дьоннор. Сүрэҕим чаһыыта тыаһыыр, саһыл сыһыы, саһыл сыһыы. Махтал. Салгыы тыл бэриллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Роман Гаврильевич Васильев аатынан кыраайы үөрэтии музейын фондатын үлэһитигэр Трифонов Михаил Егоровичка. Өрүктэйэн нэһилиэгин олохтоохторо Роман Гаврильевич Васильев аатынан музей аатыттан ити истиҥ эҕэрдэ биир бэлиэ күнүнэн Иван Яковлевич Труд саха автономиятын төрүттээһиҥҥэ бэрээдэк олохтооһунугар эмиэ сүргэн оруолу киллэрбит киһитинэн буолар. Аан дойду бастакы сэриитин геройа, гражданскай сэрии геройа, кыһыл герой диэн норуокка биллибитэ сахаларга. Бу сүрдээх суолталаах дьиэ буолар. Манна олорон, айан суолугар олорон Иван Яковлевич Труд былаан оҥорор. Хайдах гынан бандьыыттааһыны, былааһы, сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа. Иван Яковлевич Труд саһыл сыһыы сэриитин кыттыылааҕа. Саһыл сыһыы сэриитигэр кини ыараханнык иккитэ бааһыран өйүн сүтэрэ-сүтэрэ сэриилэһэн бу бандьыыттары этэрээттэрин интеллигенциятыттан биир киһинэн буолар. Иван Яковлевич Труд туга бу өйдөбүнньүк мемориальный доска турара сүрдээх улахан суолталаах диэн этиэххэ наада. Бүгүн аан дойдутааҕы памятниктар күннэринэн олора күн Нөөрүктээйи нэһилиэгэр биир үөрүүлээх бэлиэ күн буолар. Оннотон тугу этиэхпитий? Үөрэнээччилэр куруутун көрө сырытыннар бу дьиэни сөргүтэн паспорданар эбитэ буоллар диэн. Колор паспорданнаҕына үй-пас көрүллэригэр олора быдан туһалаах буолар диye. Салгыы тыл бэриллэр Нөрүктэй нэһилиэгин ветераннарын сэбиэтин председателигэр Сивцева Светлана Павловнаҕа. Оҕолорбутун, детсадтарбыт оҕолорун, оскуолабыт оҕолорун, бары манна мустубут эдэр ыччаттарбытын, аҕа көлүөнэ табаарыстарбытын бары бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу кырдьык улахан суолталаах күн биһиэхэҕэ. Онон бу Сахаасты тэриллибитэ 100 сылыгар ананар декадабыт аһыллыыта, онно ровно бу сөп түбэстэ үһүс тиэндэбит аһыллыыта онтон саҕалаатыбыт. Онон бары кырдьаҕастар ааттарыттан эһиэхэ бары үчүгэйи, кэрэни, элбэҕи билиҥ, элбэҕи үөрэтиҥ, элбэххэ такайыахтары учууталларгыт, иитээччилэргит бары бары бэйэ-бэйэҕитин таптаһын, хаһан даҕаны билиигэ-көрүүгэ ханна баҕарар тардыһын. Оччоҕуна биһи бу Нөөрүктээйи аата хаһан даҕаны өлөн-охтон биэриэ суоҕа. Оннуттан бу улуустааҕы олорооччуларга барыларыгар итии истиҥ улахан эҕэрдэ, кинилэр олорор сирдэрэ, кинилэр күннэтэ көрөр сирдэрэ буолар. Онуттан харыстаан, ситэрэн-хоторон биэриэххэ наада сөпкө эттилэр, тугу эрэ ремонт эҥин наада бу дьиэҕэ. Хаһаайыттара кэллээн онно биирдэ быһаарыллара буолуо. Оннуттан барыга бары активнай буолан, оҕолорбут кэлэн сир симэҕин курдук киэргэтэн тураргыт наһаа үчүгэй. Бары доруобай эрэ буолуохайын, кытаатаҥы бары этэҥҥэ сылдьыҥ, үөрүҥ-көтүҥ, киһи үөрэртэн-көтөртөн доруобуйата тупсар, өйө сайдар. Оннуттан бары бииргэ сомоҕолоһон сылдьыахайыҥ, олоруохайыҥ, үлэлиэхэйиҥ, үөрэниэхэйиҥ. Барыгытыгар махтал. Биһиги дойдубутугар сэбиэскэй былааһы олохтоспут хамандыыр Иван Яковлевич Строд уонна бары кыһыл буойуннар сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн мемориальнай стеланы арыйалларыгар көрдөһөбүт. Нөрүктэй нэһилиэгин баһылыгыттан Федоров Николай Егоровичтан, Макаров Прокопий Егоровичтан, Трифонов Михаил Егоровичтан уонна Сивцева Светлана Павловнаттан. Бука баһаалыста тахсаммыт мемориалбытын үөрүүлээх бэлиэ түгэҥҥэ арыйыахайын. Өрө күнү доҕоттор уонна бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн бары үс төгүл ураа хаһыынан бу мемориалбыт арыллыытын бэлиэтин уруйдуохайын айхаллыахайын чэйин Ура! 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 Кыттыылаахтара бука баһаалыста чугаһаан сибэкки дьөрбөтүн Улдьа кыһыл буойуннар сырдык ааттарыгар Иван Яковлевич аатыгар сибэкки дьөрбөтүн уураргытыгар ыҥырабын. Нуучча норуотун үгэһинэн эһигини бу Павловскай түөлбэ олохтоохторо салайааччыта Авелева Надежда Николаевна эһигини бу минньигэс нууччалыы бөрүөгүнэн каравайынан күндүлүүр. Оттон билигин эһиэхэ анаан ыллыыллар Кытыл ырыа ансаамбылын кыттыылаахтара кинилэр толорууларыгар билигин истиэхпит «Там вдали далеко» диэн Сотнею Салгыы тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Нөөрүктэй нэһилиэгин олохтооҕугар, доруобуйа харыстабылын туйгунугар, Мэҥэ Хаҥалас доруобуйа харыстабылын туйгуна бэлиэ хаһаайкатыгар Тимофеева Августина Семеновнаҕа. Күнүнэн бар дьонум, кэнчээриччэттэрим. Бүгүн бу историческай даатаҕа кэлэн тураммын сүрдээх долгуйабын. Мин аҕам Тимофеев Семен Иннокентьевич 1903 сыллаах төрүөх бу кини эдэр сааһыгар гражданский сэрии кыттыылааҕа буолан турар. Бу уол сүүрбэтиттэн эрэ тахсыбыт уол Иван Яковлевич Петровы кытта бииргэ адъютант курдук сылдьыбыт эбит. Бу бу диэштаахтара диэн мин ону оччотооҕу гражданскай сэриигэ сылдьыбыттарын туһунан улахан ахтыы игин оҥорбот этилэр. Ол гынан баран бу бүгүн бэлиэ күҥҥэ мин хайаан даҕаны ахтан ааһыахпын баҕарабын. Бу дьиэ штаб этэ диэн ааттыыр этэ. Оччотооҕу гражданскай сэрии бандьыыттар буолааны бу ити Зубриловка диэн билин Дэлиҥи күөлэ баар буолта. Ол күөлүнэн киирэллэр этэ диэн. Уонна ити Маладин күөлэ баар буолта. Онно баны хаспахтар бааллар дии билин биһиги поколение дьон бары билэбит. Уонна бу Пак Николай Григорьевич дьиэтэ баар этэ буолта. Итиннэ буолана мин аҕам бу дьиэттэн бастаан ити Павловскай муннугар турар дьиэҕэ итиэрэлтэһи, онтон балаҕана диэн Пак Николай Григорьевичтаах дьиэлэр онон онон эмиэ хаспах баар этэ. Биһиги өйдүүрбүт Убилиэктэр туоммаҕа диэн. Онон онно тиийэннэр эмиэ хорук ыытан эбиттэр үһү. Оннук гынаннар бу биһиги наар түүнүн киирэллэр эбитэ үһү. Бу түүҥҥү хараҥаны туһананнар киирэллэр этэ диэн. Онон була күнүскү өттүгэр булааны биһиги бу нэһилиэнньэтэ олох бэйэтин күннээх олоҕунан олорбута диэн ити үөһэ Степановка күөлүттэн күөлүнэн эмиэ киирэллэр этэ диэн төгүрүктээһиҥҥэ короче төгүрүктээһин быһыытынан барна олорбуттар штаб дьиэтигэр. Онно булааны төһөлөөх саха киһитэ маннааҕы уолаттар тыынын толуктаһын өлөллөр этэ диир. Ол өлбүттэри биһиги саас химмитин кэннэ барда биирдээн диэн аттыыр. Ол сылдьан кини Иван Яковлевич кытта Түҥгүлүгэ тиийбит. Онно кини атаҕар улахан ранение ылбыт. Онтон булаана ол оччотооҕу саха киһитэ бэйэтэ айылҕаттан күүстээх организмнаах буолан атаҕын бааһыттан иҥнибэккэ эрэ Амма сыһыы саха сыһыытыгар дылы тахсыбыт. Ону биир улахан түгэнэ өйдүүбүн диир. Мин оччотооҕу сүүрбэччэлээх буолатым диир. Сүрдээҕин кыанар ахан киһитим этим, кыанар буоламмын диир. Түүҥҥү хараҥанан бухананнар балбаахтарынан балбаахтары маннык саҥа сыһыыга балбаахтарынан маннык ыскаап оҥостон олорор этибит диир. Биир балаҕаҥҥа булааны түһүгэр киирэннэр биһигини ыстыыгынан кэйиэлээбиттэрэ диир. Ол кэйиэлээбиттэригэр даҕаны икки улахан бааһырбыт этэ, ыстыыкка түбэһэн, онтубутун аҕанан дьэ бу 77 сааһыгар дылы бэйэтин төрөөбүт дэриэбинэтигэр олорон үлэлээн ааспыта. Бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ мин сүрдээҕин долгуйабын. Бу Иван Яковлевич Строд аата биһиэхэҕэ биһи нэһилиэкпитигэр улаханнык ааттанарын ааттанар этим. Кини уола кэлэн бу аҕата гражданскай сэрии 30 сыллары туоларбыгар кэлэн манна ыалдьыттаан ааспыта, пионерскай дружинаҕа кэлэн көрсүһүү оҥорбута. Ол кэлэн баран биһиги дьиэбитигэр кэлэннэр эмиэ чэйдээн аспыттара. Оннук мин ону олох өйдүүбүн. Бу Иван Яковлевич сүрдээх сытыы-хотуу, олох байыаннай көрүҥнээх киһи диэн олох хараҕа сытыыта үйэтин төрдө быһыытынан олох наһаа байыаннай быыпыраккалаах киһитэ диэн уонна оччотооҕуга солдаттар үксүлэрэ хахалар буоллахтара диэн. Ол хахалар улаханнык били нуучча тылын билбэтэллэр даҕаны сүрдээҕин бу сэриилэспиппит диэн аҕам кэпсиирин мин бүгүн эһиэхэ тириэрдэбин. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ мин сүрдээҕин сүгүрүйэбин бу кэлэн мустубут дьоҥҥо. Биһи дэриэбинэбит историческай миэстэтэ кэлэн манна тоҕуоруһан тураргытыгар кэлэҥҥит кэлбиппититтэн бачча хаспыт кэлэн турарбыттан үөрэбин. История биир кэрэһитэ буоларгыттан сүрдээҕин астынабын. Уонна эһиэхэ барыгытыгар махтал биэрэбин. Кэлэн эһиги бу история кэрэһиттэрэ буолбуккуттар. Эһиги борторуобай буолун, үйэлээх ааспытыгар маннык историческай моменнар түбэстэхтэринэ сылдьар буолуохайын, уонна уулуссабытын харыстыахайын, биһиги дэриэбинэбит аата ханна даҕаны иһиллэрин курдук үөрэ-көтөн уулуссаларбытын киэргэтэн олорор олоруохайын. Уонна мин барыгытар махтал биэрэбин кэлэ мустубуккутугар. Махтал болуктун. Онон салгыы тылы биэрэбит. Бу уулусса Эргэ Павловскай диэн түөлбэҕэ баар. Ол дьэ түөлбэ халайааччытыгар Абелева Надежда Николаевнаҕа. Үтүө күнүнэн биһиэхэ бу Павловскай түөлбэтигэр сүрдээҕин улахан дьоро күн буолла. Бу мемориальнай доска иккиһин турар. Бастакыта былаана 1996 сыллаахха эмиэ саас элбэх дьон баарыгар итиннэ ити муннукка сааллыбыта. Онтон былаана бу бүгүн 36 сыл буолан баран. Иван Яковлевич Строд буоллаҕына бу ааспыт бу аҕыйах күн анараа өттүгэр 10 чыһылаҕа 128 сааһын туолла. Хэп оннуттан Википедияттан мин арый кыратык өссө биэхпин баарабын. Кини гражданскай эрэ сэрии кыттылааҕа буолбакка, бу Түөт Георгиевскай кириэстээһин туоһулуур туох сэриилэрэ 1901 сыллаахха китайскай поход, онтон русско-японскай уонна Первой мировой. Ити ити сэриигэ кыттыбыт эрэ буоллахына Түөт Георгиевскай толору кавалер буолаҕын. Уоннаттан Николай II-тан сабаҕалааһын быһыытынан медаль ылбыт буолуохтаах 300 лет дому Романовых диэн. Хэп онну булааннаттан Иван Яковлевич мобильный өйдөөх буолан бу ол иннинэ за царя охсуһу охсуһа буллаҕына сэбиэскэй власть кэлиитигэр сөпкө тайанан уже потом туох буолар кыһыллар диэки бэйэтин баҕа өттүнэн киирэн бу сүрдээҕин хамандыыр быһыытынан кинини бу бүгүн чиэстии турарбытыттан уонна бэйэтин оннук көрдөрбүтүттэн биһи киэн туттабыт. Уонна Пепеляев, Пепеляевтыын оттон бу русско-японскайга да первойга да иһин биир за царя диэн биир туоҕунас биир тылы буланнар өйдөһөн сэриилэспит буолуохтаахтар. Онуттан саһыл сыһыыга утары тураннар Пепеляев ахтан турар, несмотря в осаде и ну, был ранен, и он еще пел под гармошку, ну, под, ага, под губную гармошку он пел, и это отряд, его отряд, да, подхватили и пели песню диэн ахтан санаан ылар туга баар. Онуттан бу олохтоох дьаһалтаҕа тэрилтэ халааччыларгар, общественниктарга бу манна мустубут оҕолорбутугар кэнчээри барҕа махталбытын тириэрдэбит уоннаттан бу бүгүн мааны дьоннорбут Иван Яковлевич туһунан сүрдээҕин санаан ааспыттарын устунан доклад оҥорон итинник кини аата ааттана туруоҕа диэн бу Павловскай түөлбэ олохтоохторуттан барҕа махталбын тириэрдэбин. Күндү биир дойдулаахтарбыт, гражданскай сэрии кэминээҕи биһиги нэһилиэкпитигэр историческай суолталаах паамытынньык, өйдөбүллээх дириҥ суолталаах тутуу халгы харыстанан, историята дириҥник үөрэтиллэн үйэтитиллиэ турдаҕа диэн бигэ эрэллээхпит. Биир дойдулаахтарбыт бу дьиэҕэ, бу сиргэ сүгүрүйэн, өйдөбүнньүк бэлиэтэ буолан хас да үйэлэр, хас да үйэлэргэ кэлэр кэнчээри ыччаттарга дьэ өйдөбүнньүк олус дириҥ суолталаах бэлиэ сир буолуо диэн эрэнэбит. Болҕомтоҕут иһин барҕа махтал буолуохтун. Салгыы бу 10 күн устата биһиги ЯССР-быт 100 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах тэрээһиннэргэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Онтон бары чөл, чэгиэн буолун, уһун үөрэниэҕин, доруобай буолуоҕун. Барҕа махтал буолуохтун.